Ayusin mo. Dito magwalis ka okay para makita ni mama. Ta, grabe, nagkakalinis pero nagkakaon. Walis agbot. Ada walis oh. Walis ka, pakita mo kay mama, sabihin mo mama, yung tignan mo mama, magaling na ako magwalis. Dali na. Dali na, kinaka-video ka oh. Ay, mama, ang galing ko na magwalis mama. Mama, ang galing ko. Oh, pakita mo kay mama, bilis. Sige nga, ayusin mo ah. Ayusin mo. Ayusin mo. Ah, grabe tokar si Imok. Sige, walis na. Palubat rin ko, di ka magtarog walis. Yan, galing ah. Oh, mama, tignan mo mama, galing na magwalis ni King. Tignan mo mama oh. Very good yan oh. Ah. Ah. Doon po oh. Oh, ano ba yan? Kumakain, nagwawalis. Ang galing ah. Ayusin mo, sir. Oh, gana. Galing.